nagasat nga malem. Good afternoon. Mayatan. Aha, apa yang nakasla ko? Aslam tagik echo. Hello. Yun. Apa yang ngata? Nagasat nga malem kada kay amin kakabsat gagayem. At ibanan ngayon tayo kakadwang araw dito ang malem ti Sabado. Iti programa tayo si Ken Tinapalabat. Niyo, itihan nga pural, han nga wala magalagi tayo makapabiyag, rik na. Nga daniw, ang pinartuat na giti papagayam. Kadwang karod iti DCTP Radio Tiradpas. Alex Molina ken Dennis Avillonar. Kasama ten iti DCTP, Digital TV, ken YouTube, Jo Maria Bab, ken Jan Gumintong. Well, siyempre, di mo na ito ipiloto yo. Pagayam yo, iti tangatang ken kadang iti lang nga lang. Your dear Manong John. Dito ang programa at kadwa tayo nga mga matmaton babayan iti Creamline Ice Cream Lamotek Restaurant the Susan's Eatery and Bulolohan and Catering Services, the Poseidon Bike Shop, and the Archis Agri Supply. Kas pangurgan kagayam ng gantayo dagiti samiweng iti amyanan. Saan na
ngem nupay nugasta di mong tuwa mauray asidaran ka uray pa'y masaktan to'y rigna kapukin ay at agit turak kapukin ay at agsangsangita dati mo man masubadan na pudnong ngaya kapukin ay at nagbalinag kamag mahagkit-kit daw kinaput nung kaniya kapukin ay at agandam sa agapukin ay at kapukin ay at agandam sa agapukin ay at kukwa naken kukwa kamet lang pintas ka aming mingan ket itangag may saap umay nakadmet abayan tilawag ti silaw apuraw ti bulan aduyaw dinggem kad tinak ipupukaw ti bulan aduyaw kagurak ti agbyag analiday Raksak ka. raksak ko sikat gakwanan mangnamngamak inggat lumakay may kanta inta iuldag Sa dino. sa dino kata tilawag ti silaw apuraw ti bulan aduyaw dinggem kad tinak ipupukaw ti bulan aduyaw oh tipintas mo dumanon sa jay bulan gutob puso manged katay-tay akan ken agsubsubli dito'y ayan sikat biyag ko siksikalat pagduyusan dinggem to'y pusok ken rik-rik na em tinak marik-rik na tilawag ti silaw apuraw ti bulan aduyaw
gagayem kat tinag-ipupukaw di bulan aduyaw Tilaw at tisilaw apura Di bulan aduyaw Lagit ni aya anyan anak sudi Samit ni kalman itan anyat sa Apay biyag ko kastuitan Adda ka di sa bali akayan aya Bigla man laeng ipapanaw mo Di nagpakada itiyaada yun O nagsakit anyat sa Apay mga inka inkulbo ayat na pudno Agsangsangit to'y pusok sipot ipapanaw mo At daan kan sa balik Inat linimli mo Taayat mo Di napudno Ginundawayam laeng ti kinarukop ko Agsangsangit to'y pusok sipot ipapanaw mo At daan kan sa balik Ina linimli mo Taayat mo Di napudno Ginundawayam laeng ti kinarukop ko Bigla man laeng ipapanaw mo Di nagpagada iadayo O nagsakit anyat sa Apay mga inka inkulbo ayat na pudno Agsangsangit to'y pusok sipot ipapanaw mo At daan kan sa balik Inak linimli mo Taayat mo Di napudno Ginundawayam laeng kinarukop ko Agsangsangit to'y pusok sipot ipapanaw mo At daan kan sa balik Inak linimli mo Taayat mo Di napudno Ginundawayam laeng ti kinarukop ko Taayat mo Di napudno Ginundawayam laeng ti kinarukop ko Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti dalluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti dalluyon ket mabalin ang natupay ng iti lima ang ito. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti dalluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken
ti kadarasan ken katalgedan adalan apakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng tilayos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rodor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti genggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natal Well, sublianon tayo roti programa tayo, siga Ken tinapalabas. Well, ito yung paingin tayo pag-imanan, iti sponsors tayo programa tayo. Di Lamotek Restaurant. May isang pakanan, kay pakaramanan, ito nagpaidumat, traman ng chicken inasal. Ayan. Andy rice. Apo O dagitay daduma pa yung menuda. Adan. Dagitay pianggang, bagnet sisig, pork barbecue, fried bangus, fried chicken, lumpiang Shanghai, pansit gisado, and others. Ayan. Lamotek Restaurant, masarakan iti Block 7, San Jose, Candon City. Ito ito original ng lugar. Masarakan pa iti Lamotek Restaurant iti Highway iti Caburao, Santiago, Ilocos Sur. Sakbadyag pa Banayuyo niya. Agpamyan ng kapay masarakan iti Santa Maria, Ilocos Sur. Jay sentro apo. Iti met abagatan di tanay Santa Lucia, Ilocos Sur. Di tanay Barangay Ayusan. Agpaabagatan kapay, Tagudin, di Barangay Del Pilar. Lamotek Restaurant. Mabalin nyo pa yung order for delivery or pick up. Humawag lang di 0916-513-5570. 0916-513-5570. Lamotek Restaurant, kukwa ken imatpatunan na ginagasawa ada Solomon ken Lilia Ubuan Abaya and family. And of course, the Creamline Ice Cream. Nalakang ice cream na ngam nagpaidumat raman na. Mabalin ka iti parties, winanyaman nga kondisyon di panawen na okasyon. Ito dagitay produkto da cream coolers, cream bar, pinipig, minikap. Daduma pa, dapat yung na nga 1.3 or 3 liters nga tubs pang tabbarkads. Perfect for sharing. Creamline Ice Cream, magatang ka na kiti designated outlets dito lugaryo. Thank you so much.
Brad Joseph Clemente and family, DJ Clemente Trading. And of course, may samanan nga nalata kapakanan, masarakan ni ta Santa Lucia, Ilocos Sur, ti Susan's Eatery and Catering, or Bulalohan and Catering Services. Na kayo nga biyahero, motorcycle riders, bikers, kada dumapay nga makarignat panakabisin along the way. Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services. Sa bagatan lang di Santa Lucia Public Market. Dakkel di karatulada iya po. Ang kayo nga may yaw-awan. Bakula na to. Dajay. Baga. Dajay masitgan yung sabali. Ang kayo mamatpati. May salang ti Susan's Eatery. Makita yung di karatula. Ado, nagitiputahe ng kay pagpilya, nagraman, bulalo, sinanglaw, ken nagiti paborito, nagiti Ilocano, papaitan. Pati sinanglaw niya. At dapay made to order for all occasion. Tumawag lang iti 0916-565-9305. Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services, kukwa ken matpatulan na ginagasawa, Adamani ken Susan Juven and family. Kastamat ti Poseidon Bike Shop. Ito ti kailiw tatarag iti tao ta nangina ti crudo ken gasolina. Poseidon Bike Shop. Naglako na kadagitay quality ken affordable electric bikes. Nadadagay two-wheeler when no two-wheeler gingana four-wheeler nga electric bikes, two-seater gingana seven-seater nga electric bikes. Masarakan dagitoy iti Gazo Building, National Highway, San Jose, Candon City, asidaglang ti Candon South Central School. Kanto ngagpa Lamotek Restaurant. Adapay ijay Santa Maria, Ilocos Sur. Along National Highway mo dito yapo. Asidaglang iti Palengke. Asidag ti Seymour. Baliw Daya. Wala na jaya. Santa Maria, Ilocos Sur. Adamo dito Santa Lucia po. Asidag di jay Bangko. Dito'y Barangay Barangubong. Santa Lucia, Ilocos Sur. At dapay branch na jay Bangged Abra, jay Rizal Street, Zone 7, Bangged. Karamanan na jay Neil Bike Shop po. Tahan lang ang bisikleta ti ilalakunan, no dikat pati electric bikes. Mabalin, pagsyatan na, mabalin home credit po. Kanyong magatalan pala ang ti cash na. Cash on delivery. Ang home credit kayo. May damay i-deliver po. No, dakkal di naalayo. At dapay freebies na po. May raman di may isang bisikleta. No, darag iti sa lunsod di pa po. Mapangkay di Facebook page na. Poseidon Bike Shop. Tunahan tumawag iti 0995-596-2349. Poseidon Bike Shop, kukwa, ken may iman manehan na ginagasawa, at Johnny John, ken Marites, Dolor Mente, and the kids, Daniel, ken ni May. And of course, tayo baro nga kadwa tayo, Arkeys Agri-Supply. Pakagatangan kadagiti kasapulan na produkto, dagiti taltalon, kasi iti bagas. Dahil iti bagas na po nalakang amang yung dagay do mga lalako, yung pagkatangan. Tangamin direkta ti pagkapuanda na ito yung bagas. Lakapay dayjay itlog ti manok. Kaya na duwa pa yung magatang dito yung Arkeys Agri-Supply. Arkeys Agri-Supply, masarakan iti sangwanan ti Partas Terminal. Ito'y na'y Waig Daya, ya? Siyudad Tikandon. Arkeys Agri-Supply, kukwa kay ni Matunan Mad, dagiti agasawa, at daray ken Gina Antalan.
ken dagiti anak da. Dagiti sponsors tayo dito yung programa tayo. Sika ken tinapalabas. Thank you so much. Ti palang support tayo dito programa tayo. Amin alam ti Sabado ngayon tayo mangmangigan. Awan pilpilyen ni Aya, isut sungken dia pabatuba, lasuruten latrik na ken puso, ngagduyos kaayan-ayan. Awan pilpilyen ni Aya, tauray pa'y pagkatayan. Danubeng dam gutok tariknam, paltwaden na sa engken sanaan. Di mo tipden day tapuso, surutem day tarik na. Itatakasad sa diwang, agayat ka ngarut ita. Tani ayat, narigata labanan, aglalo no puso, di masugatan. Tani ayat, manakabalin, din to pulos, may talibin. Tani ayat, narigata labanan, aglalo no puso, di masugatan. Tani ayat, manakabalin, din to pulos, may talibin. Awan pilpilyen ni Aya, isut sungken dia pabatuba, lasuruten latrik na ken puso, ngagduyos. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman ti interiors da. Adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. Adda pa iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. Adda pa iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Kukuha kanimat matunan Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Ako po si Jane Vallejo and I'm
graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University. And first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson, kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000, one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Nga bigat isumo ti pangalaman ti dagiti scholar, so year in year out malaala da dati allowance nga gapu ti CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, ko they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the tulong dunong, to be part of tulong dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Let's wander the historic city of Vigan. This UNESCO World Heritage Site is one of the best preserved Spanish colonial towns in the world. Walk along cobblestone streets of heritage houses and historic attractions dating back to 1500s. Don't forget to take home Ilocano crafts for pasalubong. Travel back in time in Vigan or escape to another world-renowned wonder. Well, sakbay ngintay dengan di may basa asurat di malem gagayem. Diba pa ngintay kablaawan nagitiag birthday tatangal daw. Happy birthday Lerma Rapada Bautista. Tanay Barangay Kalawangan, Ciudad Ticandon. Ni Lydia Subido. Sa dinaan niya ayan natan ni Lydia. Ni Manang Agnes Sinomis, iti sigay, ya? At least nakita man ang isunan. Manungat tawen, ya? Da kami pa lang iti high school, idi. Ni Ading General, ya? Dadong Ramos, di San Jose, Ciudad Ticandon. Happy birthday, sir. And of course, kada dumapay ng birthday tangal daw. Happy birthday. Happy anniversary mat kada Jonard kani Grace Nisperos. Dita Barakbak Tagudin. Happy anniversary. Kada dumapay nga celebran no niya madagiting kay matlagipen na celebran tangal daw. Happy celebration. Ti apo ti manghingag kada kayo ti pandarabay. Mga ipaay, kadagiri bendisyon. Kastamutan, nananay, asalon at yo. Maylene Tuvera, kumusta ka taading ko di tatablak? Antileti Mendoza, get well soon. Nagtalek ni Apo ti Matalek. Let's pray. Para iti napartak nga panakapaimbag mo. Kasama tadda public service tayo dito ay manipod ken ni Kelly Roger Galliano di San Isidro. May panay ito iti anya ko na nang akuan try out iti basketball para iti Intertown League. Para lang iti para kadagitay residente ti Candon, ya? Hanlang nga San Isidro, no dikat Candon. Try out para iti Intertown League.
Cut off is born year 2005. Cut off 2005. Okay? Mapangkailangan dyan basketball court ti Barangay San Isidro. Gym kunak hindi. Court nga. Covered court yun. Barangay San Isidro. Alas 2 po. Nganin. Baring makahabol kayo pa eh. Open to all residents of Candun, Candun City. Pang intertown. Mabalinak pa bro. Okay, kumusta kay amin ni Dan? Barangay San Isidro. Bueno, kagayam, itintay panagtuloy iti programa tayo. At yung mga road ngayon tayo basaan ti surat tampo kasalaysay. Itamalam dito yung programa tayo. Manipod pagayam ako na Dear Manong June. Kablawang kamampay, tinimbang ang oras mo, kastamat ten, kanagiti mang subsuporta iti dito yung programa, sika Ken tinapalabas. Napintas lao na dito yung programa, nga puta may palagip, tinapalabas, babaan kanagiti may patpatulod, apakasaritaan iti biyag. Siyak ni Ramil, saan ko apudpudno anagan, agtaway na kita ni iti 52. Ken Jakon inlanad pa iti address ko. Binaliwak maten nagiti mausar ang nagnagan. Iti daytoy pakasarita ak tapno maprotekta akmet. Ti pudpudno ak kinatao. Ti ama, ket mayarig itinalagda nga adigi ti pagtaingan. Mayarig met iti silaw ti pagtaingan, ti maysang ina. Naglakang ibalikas, ngem dakkel ti pagrebenganda, kas maysa anaganak. Aramidan da amin nakapailanda. Makaadal, kanagbiaglaeng nasaliwanwan, nagitianak na. Ngayam kasanon, no nagbalinen, anarukop, ti adigi. Ken napundi maten, ti silaw, ti pagtaingan. Agbalin pa'y nga ta, nasayaat ti amin, at dapay nga talawag, masirayan, amang simbolo iti kinaragsak ti pamilya. Malong jo nagsina dagiti dadakkel ko. Simuruten iti sabali a babae ni tatang ko. Kastamet a simurot iti sabali a lalaki ni nanang ko. Kaslawan meten serserbik nga anak. Gaputa pinanawan da. Gapu iti palang panaw da kanyak.
Gapo iti daytoy apalang panaw da kanyak. Nagnayadak nga rod iti balay da lolo ken ni lola. Ket isudan ti timmakder kas maysa naganak ko. Gaputa ubingak pay matlang idi pinanawan dak nang iti darakel ko. Awan amuna ket umarararaw asapay la kuma. Tamak ka din nakmertla ida. Natatang kinanang. Apalak man naging tinaduma na ornos ti pamilyada manong yun. Idi. Adda paglayluan na no parikot na. Adda mga ibaga kadakwada. Iti ipatpatag ka. Adda nga map-apros. Iti likunam no agladingit ka. Adda mga ibaon kan ka no yaon kan ka. Nunay tublak ka. Nasaya at ket ngata ang makadennam datatang ken nanang mo. Iti pasit lang pang nagkamali. Ket saan panagkinawatan narakrak ti pamilyak manong Jun. Broken family ako nada. Nunaduma mapanak iti ani tatang, nunaduma met mapanak iti ani nanang ko. Kaya't ko idang arakupen ngem limitado lang ti garaw ko. Gaputa nakabantay nagiti asawa da. Makabannog ti agalalati iti balay. Isong ang kadeng ko lang ngagtalinaedak. Iti may sa lugar. Ti lugar da lola ken ni lolo. Naglabas nga rod titawen manong June. Naggraduar akon iti kolehyo. Ket nadanak meten iti panggadan iti lugar mi. Bakit kan lakaydan da lolo ken lola iti raydi akan ito? Nakal ti utang ko anay baganakem kadakwada. Kaputa isudan ti timmakder, anagan na kumanipod pinanawan dak natatang kininanang. Nangalaak iti kadwak ang mga iwan kadakwada. Iso ni manang ising ako kalugarak matlang, nasingpet ken nagaget. All around ti trabaho na iti balay da lolo ken ni lola. Yung sumang petak meten, nagapu iti trabaho, ang damatan na kay Dasara Kanek. Iti may sa Arabi, kinasaritanak ni Lola. Kung na mga sawa ka no, makita na pa iti apo ko na iti dapan na kanyak. Bakit kan lakaydan ngam saan na pa'y matlang agkabaw? Gagangay iti bakit ken lakay, daytay nakapsuten ti bagida. Jakmat masungbatan dayta sa ludsud ni Lola, gaputa awan pay laeng mati kaya nayat ko, wano pagdatdatunak. Ipatpatag ko dal Lola ken ni Lolo manong Jun. Ikarkararag ko ba'y, asapay lang kumatag, paot pa itibiyag da. Tapno makadanak pa lang da, itinapaot a panawen. Isudalaeng dinakarik na kiti pamatag, kas may sa anaganak. Awan bibiyang dananang kentatang ko kanyak, idiri akan ito, panyempo. Kas laawan ti anak da, gaputa didak pa'y kumustaen. No nanganak ngatan, no anya ngatat ti araramidak, ita,
Sanda nga ta, proud kanyak. Gaputa at daan ako nito nga edad, kaya natalgad at trabaho. Niho niha, awan, tinanggag ko kadakwada. No saan ko ida na mapanpasyaran, didakmatan malagipay. Agpadada, ang malaging bubukod lang, tiwagsayatan da, ti pampanunutin da. Di naman panunot nga damet anak da. Kat siyak dayjay. Idi may isang aldaw manong June, makumikumakiti trabahok. Nagunit ti cellphone ko, kahit ni manang ising ti mauawag. Intaray da kano iti ospital ni Lolo, gaputa marigatan nga aganges, ken maululaw. Pero nagpakadaak iti boss ko, kahit insigi na mata napanak iti ospital. Nakadextrose ni Lolo, ken sigun iti doktor, anang taming kenkwana, naingpisan ti bara ni Lolo, gapo iti nalabes sa panagsigsigarilyo na, idi, kaubingan na pa'y. Kinapudno na, iliblibas pala ang ni Lolo tag sigarilyo nga oray lakayen. Ad-adda ka no, ang masapa maapit tibiyag na no saan ngang sigarilyo. Madalaga na kitiday di agundaway manong June gaputa jak kayat gatadake sa mapasamak kini Lolo. Pinasarita karod ti doktor nga aramidan namin ti kabaylanda magasan lakit ni Lolo. Ngem naladawen gayam iti amin. Nagtanagan a kanser iti bara ti sakit ni Lolo. Marigatan nga umanges, kelkelen iti uyak na. Pinagawid ko ang orod ni Manang Ising tapno mabantayan namat ni Lola ang agmay sa iti balay ket siya kon tinakamo amang bantay ni Lolo iti ospital. Nagfilak pa'y laeng iti leave ko tapno masikaso ka na yung bag ni Lolo. Awanan di sa bali ang mga sikaso kadakwada no di syaklaangan. Imbaglakid din tadamet ni Manang Ising katulungak Manong June. Kalpasan di sa magmamanungal daw, pinalubusan na kami na rumwar iti ospital, gaputa nagkalmamet ten terik na ni Lolo. Saanen nga gulaw, ken nalukayan ti panaganges na. Makarecover ni Lolo, basta lakit tumaren na amin nagiti na reseta, ken kwa nang ag-agas. Kitkitaan laeng ni Lola, ni Lolo, nakatungaw iti tumba-tumba. Uray no saan ngagsasaon ni Lola, mariknak, ti panagladingit ken panagdanag na gapo iti napasamak ken ni Lolo. Diakon pa imbaga ken ni Lola noon niya at talaga ti sakit ni Lolo, gapo ta diak kayat, ngagdanag ni Lola. Naglabas nga rod manen ti aldaw. Nasalagisag manen ni Lolo. Nakaragragsak makisal-sarita kanyak. Putot ni Lolo ni tatang ko. Jakmatan ibang pakamo kini tatang, tinapasama kini Lolo, gaputa awan met lang, ti bibiyang da. Mano natawan tinaglabas. Di na pa'y umay pasyaran. Ida.
Kanya mata na klase ti ama ni tatang ko, kung kunak kinibagik. At agayam kasta klase at anak, na di naman lang pasyaren, ti ama na masakit ken lakayen. Ay, apo, kagya malaklaunay ti anos mo ang mga asikaso kanya. E tatiging ko lang ni Lolo kanyak, Manong June. Awan turumbay nga pagdanagan nyo kanyak, Lolo. Aging nga ang kabalak ti tumulong kada kayo aramidek. E tambatin sungbat ko kenkwana. Makalwaag ka po iti sasaadin ni Lolo Manong June. Nakaisem ngagpaiso ngem madlaw tilangana nga daladingit kan sa amarikrik nana. Iti sa anunay nga dayo nakatugaw met ni Lola ken madlaw ang daladingit ti rupa na. Inasigak nga rod ken nagdamagak no apay ang daladingit ni Lola. Apay ang nagladingit kan Lola, dakadi pampanunuta mo, dakadi madi nga marikrik nam. Kat kinuna naman nga kasanon, no awang kami ken ni Lolom. Asino pa yan, ti kadwam iti balay. Pagsaya atak palaeng, ti pampanunutan da. Bakit ken lakayan dagiti nariingak nga naganak. Kinuna ni Lola Ramil awanan ti sa balipay amang tawid iti balay mi ken ni Lolom no saan na sika. At apay basita sular mi ket sika maten ti pangipatawidan mi. Yung apay nga bagbagayo data kanyak Lola, si bibiyag kayo pa'y madlang. Ita ko rin sungbat ko kini Lola. Jak malipatan ti agluah iti ray di agundaway. Kaputa mauhat akong ti kahit nasa uwen. Kastamet lang ti bagbaga kanyak ni Lolo. Ramil ay ayatek ni Lolom. Numabalin lang kumakit. Agiddan kamin. Pumusay. Jakamuno niya ti sungbat ko ti lady ng baga ni Lola kanyak Manong June. Maduduglaw na iti barukong ko kadag iti balikas da lolo ken ni Lola. Noon niya, ti bagbaga ni Lola, kastantumet ti bagbaga ni Lolo. Ipatpatag ko launay ida. Kaputay sudan ti timakder adadakkel ko. Idimay sa Arabi, kalaat anak ang ngegak iti sangit. Sangit ta saan lang nga basta sangit no diket dungaw. Sino ti dungdungawan ni Lola? Ginon ko nakitibagik. Kat kasladyak may garaw tibagik itiray di agundaway. Agkakanaten ti mapampanunot ko. Yan sige na karon na arpanak kiti siled da lolo kini Lola. Kaditan nakitak tinalamiisen na bangkay ni Lolo. Nakalibas ni Lolo, saan miya napakadaan ti ipupusay na. Kasigun kin ni Lola,
Nadlaw na laing nga nasaanen nga kutkutin ni Lolo iti pagiddan na. No saan amariro, 5 nga oras tinapalabas. Nagtalawan, pimanawan, naglibas ni Lolo. Jakamon anya ti aramidag ti day di agundaway Manong June. Nagsakit ti barukong ko. Di mo gaya may lawlawang ti saem amariknam no sikan a mismo ti pakapasamakan ti kastoy. No siya sino pa'y dagiti patpateng mo di biyag, isuda pa'y ti muna mapukaw. Nagsangsangit kami kini Lola iti day di agundaway Manong June. Inarakop ko nga ron ni Lola, tadyak kayat amapukaw kumet. Napukaw lang nga din ni Lolo, mapukaw ko pa'y ni Lola. Madadal laki di tilimbong ti panunot ko no kastaman bilang ti mapasamak Manong June. Kabayatan nga sursurat ko na ito'y apakasaritak. Agar arubos nagitiluak. Kaputa malagip ko na hindi pagteng. Ituloy ko nga rod sa laysayan ti amin, Manong June, kalpasan lang kadagiti sumagmamano a pamalagip. Let's wander the 100 islands of Pangasinan, 124 to be exact, each with their own hidden secrets to be explored. The islands are connected by the Lingayen Gulf, and bridges, and even zip lines that let you fly from one island to the next. Woohoo! There's hundreds of adventures to dive into when there's 100 islands to explore. And maybe even more to be had in your next virtual tour. Init. Umuulan na naman. Ang init. Umuulan na naman. O
opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Let's wander the roads of Ilocos Norte. The picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte. Or take another trip somewhere else. Bueno, gagayam, tituloy ti pakasaritaan ni Pagkayam Ramil. Kasi ti munang intay nang hagaan gagayam. Iti salaysay ni Ramil na kalibas ni Lolo na, natay ni Lolo ni Ramil. Idi damo arabi ti panakatay dahil di Lolo Manong June, nagparang ni Tatang. Naglayon adagos iti ayan tilungon ni Lolo. Sa anak pa ngay masidag kan kuana tapno kasarita. Binaybaya kakit kitain na tilangan ni Lolo iti nagtilungon. Nagdumog, kaya nakita ka nagtedted dagiti luana. Amo na matgayam ni Tatang tagsangit na kun nakitibagik. Inasidgan na nga rod ni Lola ken dagos met ngay narakop ni Lola ni Tatang. Madlawa kay lulaunay ni Lola ni Tatang ko. Diakamo no anya ti rason no apay saan na nagparparang itinabayag a panawen ni Tatang. Manipod iti ayanda ang nakatugaw. Nakitak ni Tatang ket pinayapayan na ng masideg ken kuana. Insigid ang imasideg kadakwada Manong June. Inarakop na ni Tatang ket imbalikas na kumusta akon. Jak makasungbat iti ide agundaway Manong June kaputa. Adapay lang dayjay gura amrek-rek nak. Iti kaunggak no apay a pinanawon da. Kendi pulos imimay kaya nagparang ng bisita kada kami kada lolo ken lola. Amok amarik na dayta ni Tatang no apay kimmaya kay tirik na ken kuana. Sigudan nga umalalatiwak iti dagusda iti may kaduang asawa na. Ngayon pulos sadyak makarik na iti pamateg na kasmay sang ama. Awan ti parikot iti nagbaitan da Lola ken ni Lolo ken ni Tatang. Tinadaan lang iti parikot
ket datatang ko kininanang ko. Nagsinada adyak amo no niya ti makagapo. Diya ko nagdamagpay no anya talaga ti rason no apay ang nagsinada tatang kinanang. At dalakit din na unay rason no apay narami dati kasta. Tiket ko lang nga mapasamak ket na urnos ti pamilyami. Diyak tarigagayan tinaurnos sa pamilya manong June nang runa ket agtartaray palaang karigiti urat ko ti saem ngay naramid da kanyak ang basta dalatan imbati iti sidong dalolo ken ni Lola. Saan na nagbayag ti panakaymasayag ni Lolo? Nagbayag lang iti patngal daw kaputa awan met lang ti urayan mi sa bali amang sarungkar iti bangkay na. Kabayatan may yusok ti bangkay ni Lolo iti pansyon. Nagsangsangit akmanen kaputa saan kon makita ni Lolo iti agnanayon. Kalpasan nga ron ti tabon, nagsubli kami ni ti balay. Kaditan, kinasarita na ni tatang. Kinuna ni tatang, iyawid na kano ti pamilya na iti balay da lola keti jaydan ngagnaed asang kapamilya. Dakal kano ti karbengan na amang tawid iti balay na panawan day di lolo. Napasamak karod ti kayat mapasamak ni tatang. Ket nagdaydan, iti sabali a pamilya na, iti balay a pagiganak. Awan trabaho ti babae ni tatang. Kastameten nga awan ti permanente a panggedan ni tatang. Ket ni adda pay dua, akakabsat ko iti ama. Masasya na kaputa awan ti may pakan ni tatang kadakwada, iso kapilitan na siya kon. Tinaggatang, kada kiti kasapulan na. Sa anaklatan nagtagtagari manong June. Nagari palaing iti kaungak ti asi ti pamilya ni tatang ko. Tirigat na. Awan lang arudan permanente apanggedan ni tatang naglaing palaing nga ginom iti arak. Kanayon da paing agsubang kininanay Yolanda babae na. Makarengreng kadjakmet kayat ti makibiyang kadakwada. Lablabdan ni Dani Lola asaan nga agapa ngem sandamet adeng-denggan ti baket. Inal daw da nga agapa numero 1 pag-apaan da kwarta. Kasanumet ngami nagpadadangawan panggedan. Idamay sa Arabi, manong June, inasitgan ni tatang ni Lola ket nangyag ko timbagana. Nga ilako langen ti solar anapanawan day di Lolo. Ninsungbat man ni Lola, asaan na mabalin nga ilako day jay a solar, gaputa impatawiden kanyak ni Lolo. Nagpangrem laeng ni tatang ket syakmet, tinsublat na kinasarita. Ramil, ilakutan na itang solar. Tapno gastusan tayo ti kwarta amang mapaglakwan. Dahil kung kinuna kanya ni tatang. Ngam saan na kay manugot kaputa mukmet lang amasayang ti kwarta mapaglakwan. Kaputa gastusan dalang iti awan kas iskan na abanag. Sa maysa, pakalaglagi pa ni Lolo dayta a lugar. Bueno dayta a solar. Ket kinita nak ni tatang iti nasakit.
Nangala ka no, ti karbengak, kamang laped, iti kayat na, ket anak naklang. Ipilit ni tatang ti kayat na, ngailako ti solar, ngam sa anak met nga umanugot, gaputa na patek, ngarun kanyak day talaga. Tayong patawidan kanyak ni Lolo, ngay sulaang ti pakalaglingipak, gan kwa na. Iti may isang aldaw, asim mangpet ni tatang anabarbartek. Ti manen sular, ti dakdakamaten na, ipilit na, ngaila kumin na itadaga. Nagpigsa ti boses si tatang amakisar-sarita. Ang kadadakas, nagdirumrumuar iti ngiwat na. Nagalas gayam ti ugali na. Kaditan asimken ti isip ko, lagi magbaga kanyak ni nanang ko, anagalas ti ugali ni tatang mo. Irresponsable nga na ama, ken sadot. Likliklikan na ti responsibilidad na. Nalabit na dahi ti rason na nagsinaan da ken ni nanang. Makitkita-kitan ti pudno, kung ugali ni tatang. Agtrabaho lang no kay kayat na, ken ipilit na ti kay kayat na. Kaputa jakon may rusok pa eh. Nagitag kadadakas kay magbaga na kini Lola. Sinong bata kon ni tatang. Saan mat siguro dakas ti sumungbat, ti tinaganak, basta lakit ti usto, ti lablaban mo. Amok ang mapanlang iti awan, ti mapaglakwan ti sular, nukas parigan tamatulok ti kayat ni tatang. Nasaya ti abalikas timbagak kini tatang. Agbiag tayo met, tatang, nga saan na rumbeng pangailako day tasular. Dahito yung imbagak, nagdumog lang ni tatang itinaidiya kanito katsiyakon, tinagpanuno, titawagas, tapno agsardengen ni tatang. Nga damang dakamat, iti panakailako day tasular. Uray pa'y baliktanin, tilubong ako nada. Tatangkulat tamet. Diyak mabalin na pagtalikunan. Uray no saan na nagbalin na siya at nga ama kanyak. Inaramid kulat ta tirumbeng manong yun. Kat gimata nga kiti second hand, the tricycle. Kiti sun, ti ipasada ni tatang ko. Bueno, kagayam ti tuloy ti salaysay ni pagayam Ramil nintay ito sublyanan kalpasan laing kadagitoy sa magmamano ang pamalagip. Our teams will be competing on Tuesday. Jerry Eagle, Joshua Legman, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to Manila City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in Manila City.
My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Mandaue City. Nagsakman ng panagdangdangag da Roland ken ni Carlina Anor and family di Barangay San Nicolas, Ciudad Ticandon. Emmy ken ni Jerry Roldan. Emmy ken Jerry Roldan de Guia. Yan. And of course, ken ni Brenda ken ni Amando Gaboy. Langigan. Belong Belio, dita Langigan Segundo. Alangigan First, Galcon family, Noli Balbin, Ping Jimeno Valdez, ita Tagudin, Fernando po. Fernando Jose. Fernando Nanding Roldan. Naglibas. Bueno, gayam di oras tayo sa Kapulagit Siyam Kalbasan de alas 12 di malam. Tuloy ti programa tayo. Tuloy mat ti salaysay ni Pagayam Aramil. Gimatang kano iti second hand na tricycle. Tahan nang may rusok basta latan kagura na ti amana. Ket nakalagip, napanunot na nga paayan iti trabaho ni tatang na. Barbareng, so ti pagbaliwan na ket gumaget. Ket kunanan to'y magustuhan met ni tatang, dahi tang inaramid ko. Ket nagpasada nga ro iti tricycle. Naglabas ti sa magmamano alawas na dlaw ko paggugusto gayam ni tatang ti agmaneho. Sigun pa kan kwa na pinagpasada na iti tricycle ti panggadan na. Maragsakan na gaputa ininot meten ngagbalbalyong ni tatang. Diakon makitkita nga gininom iti arak kaya nadamatan ipakan na iti pamilya na. Dinamaten madakdakamat ti panangilako mi iti sulard daydi nga lolo. Naglabas ti aldaw, bulan kandawan, intaray mi iti ospital ni Lola, gaputa agkapsot, kaya nagsaksakit ti tiyan na. Agtawan ni din iti 90 ni Lola. Iso ti kabakitan iti barangay mi. Ngem, iti saan anam naman na pagteng, impulang namaten ti bukod na abiyag. Kastalawon emanen ti ladingit ko iti daydi agundaway manong June. Ininot ang mapukpukaw ko dagiti patpatag ko di biyag. Kalpasan ti tabon day di Lola, may kawa-kawandan na makita kiti balay. Awanan ti makita ka lolo ken lola ka nakadugaw iti sofa. Awanan ti mangibaga kanyak, iti ipatpatag na kaapok. Day talaunay abalikas ti pakailiwak kadakwada. Kasla saan ako na naragsak, kaputa awandan iti biyag ko. Talo a bulan kalpasan day tapagteng.
Nagsina da tatang ko ken ti babae na ani Nana Yolanda. Ingkuyog ni Nana Yolanda kitanak da ket nilangan tatang tinabati ti balay. Nakaululimak ni tatang ko ti day di agundaway Manong June. Impunno kanyak ni tatang noon niya tinagsinaan da ken ni Nanang. Nagsinubyanan da metlakano iti sigod nga asawa ni Nana Yolanda. Adamet lagayam sigod nga asawa ni Nana Yolanda. Makitak ti panagbalbaliw ni tatang manipod nagsinada. Nagaget mapanagpasada iti tricycle. Nangruna ket mabukudan na ti sapol na gapo ta jakmet ten pakibiyangan na niya ti sapol ni tatang tadamet panggadak. Iti may isang aldaw, at na nagtuktok iti ridaw. Nasdaawa kini makita ang kanigayam nanang ko tinagtuktok, ket langana ti kasla nakakaasi. Pinastrek ko nga ro dalago si Tibalay, ket dita nanamuak nga ululpitan gayam tinakarelasyon na. At asugat ni Nanang ititakyag na ken saan la dayta tinakitak no diket. At dapay black eye ni Nanang gagapuanan ti panangdangran ken kuana ti lalaki. Nabayag gaya man na panawan nga ululpitan da ni Nanang ko. Si Mangpet ni Tatang kalpasan ti palagpasada na iti tricycle. At kasalaw na iti siddaaw na di makita na ni Nanang. Nagbinbin na inda pa iti damo. Ngayon may saan na nagbayag. Nagsarita da. Kaditang imasidega kadagiti dadakkel ko kanimbagak. Yung urnusan dan ti amin tamno agdaden na kami manayan a pamilya. Naging narakop nga ro da tatang kinanang. Katimbalikas ni tatang amang abarwanan kamin. Lito pandan, tiyan yaman nagkurangan na titunggal maysa. Kadyak may ladawan Manong June, tiragsak ko, tilay di agundaway. Ta iti udi na, nagsidubyatan ba lang, nagdidadakkel ko. Kasla pelikula, tinapasamak, iti relasyon da. Nagsinada, gapulay, iti basit, adida nagkinawatan. Yam iti udi na, isudamat lang tinagtumpong kinagdan na. Nagbalin kami nga rod at aragsa kapabilya kinagbalin laingan alagip dagiti panubok mi ti biyag. Ket dahita Manong June tinapalabas ken padas ko ajak tupulos malipatan. Agyaman ang panangibasam iti dayto at surat ko. Pagayam mo ang nagsurat, Ramil. Dahil nga ro nanggagaan gagayam ti nakabuklan na ita sa laysay ni pagayam ang Ramil. Gayam, agyang malakmet ting patulod mo pakasarita. May saka ka nagiti pagtuladan, paggwadan nga anak. Urayan niya panubok ti dumteng kanagbalin ka na tibker.
saan ka napukawan ni tinamnama mornos mumetlang ti pamilyam. Nalintag tumet, ti dana, apag naan na. Mataginain nga rod kumatirag sakyo pamilya. Dito nga rod pakasaritaan ng patulod ka dito ti pagayam. Anang pailangan di tinaga na Ramil. Di namat in lanad, ti adras na. Yatkas, panagyaman, at timan ti may sa sonata ngayon nakipaikan ka, pagayam Aramil, sa pala kumata magustuam. Kanyak tumapay Nuday taladawang tiyak parang kanya Nasamit unay Sigugutok to'y puso Niragsak dago sa mabang araw Naming sikat nakasaraka Iti pintas niyayat kasamita Balot mo to'y riknap Ket to'y biyag ko Ket ladawa Nagpagpasaga Imnas nga indan na tuma Sikat kapatgan dito'y puso Binirbirok ka Amang tet bangar To'y kakaysuna Nga ayat ko Bituin kaanaran niya Amang silaw to'y dalan ko Gigiren, tiyag tuok kinaya. Gapuken ka, uray, agkapan. Naminta inbilang ka Pagket nga ang nanayon Adi agresa Imnas nga inang indan na tuma Sikat kapatgan dito'y puso Binirbirok ka Amang tet bangar To'y kakaysuna
ti agresar. Sikat nam original nga asawa tayo ako Ket dayjay maited kanyada ket bilang na po dayjay kaslan na trabahuan dati 10 days nga minimum wage. So dayjay maawat da so makatulong maten iti kasapulan dati balay da. Let's wander the roads of Ilocos Norte. The picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte. Or take another trip somewhere else. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Ito ay may tata rigete barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o darigiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay da datoy nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada. Kasapulan daw na datoy ta nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugan da.
Init? Umuulan na naman? Ang init! Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Tayo nga rin sublianan di programa tayo kagayam at dan, talupulag at walo kalpasante, alas 2 sinimulem. At iwan nga rin may sa Daniel, ngayon tayo ibasa, itaamulem, manipod ka ni Jesus Robert, titibagan ni Bog, siyudad ti Candon, na pinuluan na ito at Daniel, Yadayunak kadi iti sulisog. Yadayunak kadi iti sulisog. Yadayunak kadi iti sulisog. Sa diwaik man maminsan pa'y dagiti lagip. Tapno marukatan ken mabangaran dagensen. Panagkupit baro kong ken maalayayan pasugnod. Annayas tibiyag marukatan sagsagubanit. Pasaray sagiden na nailibay arik na. No inak malagip dagiti naglabas. Taumukuok dito'y panunot. Naparnuay aragsak, nagbaitan ta. Idi kanikadwa ngal daw, intaman nagdunget. Maysa, apagtagilakwan, pusag ti syudad. Kadwam na ayatem, mayat kibkiban nyo adwa. Mayat man isem man, tip-tip dem paggaak mo. Jak masinunoon ulais, wano panagin ko na. Samuin kalbit kasimpungalam, ngag-ngata-ngata. Siya sino dayjay, am-amom, kun kuna nga ta, pamrayam immisem bangbangir, timpuar, singin na akalid. Jakman may adang kasla na itugkal dua asakak. Namraya immisem iti bangbangir timmalikudak. Linidlid ko, tumrem malwak, ngaggapo agarimasa. Tiniped ko, dalagudog baro kong ngagkeba-keba. Tinarengteng ko tinagna, tanaglulukan nagititumeng, tanagparang alin tataom libnos tasadya. Nagpapasak akin delping-ping ken lapayag. Tapno mariingak agarapaap na dagaang ngagmatuon. Nabayag at tiyempo ngayon ka sinapsapol. Narasay at ugot wanulat ang nitagtagainep.
Ngem awan, when awan nasalakak, sudi ken libnos, natubtubay apamagi. Ngamitan ta nagsarakta saan na naigagara, awanen namnamak, ang mapasubli na palabas ta. Taddametten agtagikwata pusom iti agdama. Inay-ay kulatan gasat ko, anagayat ken ka. Ngaro dinaklon kon si pupuso ken si tatalugod, intanamitim ko agnanayon naragsak mo. Ket sapay kumatamaw din na panagkita ta, itilat ang ibon ay talagip na palabas ta. Manen maudin kuman na panagkita ta. Bakad dapay, ket pan nakasuya, to'y agibasbasa. Ket anyang aro dawan met sa bali, apamuspusan. Panangiyablat kudagansen, amalriknak ita, ngagdama. Itang road kagayam ti may isang adani yung entay basa, itamalem, maripod kin ni Jesus Robert, itbaga ni Bog, siyudad ti Candon. Pagayam ko, nga Jesus Robert, thank you so much, ito'y napintas manen. At dani mo ngentay manen nangigan, tila ito'y programa tayo. Tapos panagyaman at timan ti may isa sonata, napila kumata magustuam. Man ken ka, no ay ayaten nakmetlaeng. Tangamin jakap-kap nekan, no disikat mangisawan. Adut sayang guseng, kasladina pagkugustuan. Namkan panjak maibagay ta sa niya. Gamagek man ken ka, sinupod no nga data puso. Tay ka di madamdamag ko, when no siya kiman anano mo. Kaya't kulat manigurado, kaya't kutay na paypayso. Tanarigat di may kulbo, lumang limlimo ta ayat mo. Anya ka di agpayso, alugat tuy ayat ko. Anya kadip kaikaryan na pudno unay a puso. Di mo sawet nga awan, sigurado nga ipatay ko. Ipatay ko ubiyag ko, kinaulpitan na kemo.
plano mo. Kaya't ulat manigurado, kaya't butay na paypayso. Tanarigat di maikulbo, lumang limo ta ayat mo. Anya kadi iagpayso, alugar tuy ayat ko. Anya kadit kay karyan na puno unay apuso. Di mo sawen na awan, sigurado nga ipatay ko. Ipatay ko ubiyag ko, kinaulpi tanakem mo. Hanya kadi iagpayso, alugar tuy ayat ko. Anya kadi kay karyan na puno unay apuso. Di mo sawen nga awan, sigurado nga ipatay ko. Ipatay ko ubiyag ko, kinaulpi tanaken mo. Ipatay ko ubiyag ko, kinaulpi tanaken mo. Kantaan ka, pinasang-i na binaayo. Tunggal nota ken balikas, nagtaod datoy puso. Kasi nagpagyaman, tadi na binaybayan. Gapuken kakit siya't mangmangikan, iti tangatan. Kantaan ka wen kastanda, daytoy apang mate. Ket dawate nga ipasne mo kumati dungge. Tapno mangegan, dili na untoy kaugan. Agpaay ken kaday tuya sa miwen, tawat ko ilalaen. Bayang makantaan ka, naputan tuwas sunata. Apang subat ko ken ka, puon to'y biyag ken namnaman. Tamno awan ka awan,
sadlati kantat ang musika. May suko luapay ang nagsindingit ka. Diyak tumalipat na di ipaay mo nga ayan. Uray di na kita tinabayan. Dito'y lagip ko di ka mapunas. Bayang makanta ka, naputa ko asunatan. Apang suman kukin ka, buong to'y biyakin ng naman. Tagluawan ka awan at kita, ket sabay kung matangin ka maliliwa. Ang nanayong tuakan kang ka, nula kita di ka maumay. Bayang makanta ka, naputa ko asunatan. Apang sumat bukin ka, buong to'y biyakin ng naman. Tanuawan ka awan at kita, ket sabay kung matangin ka maliliwa. Ang nanayong tuakan kang ka, nula kita di ka maumay. Ang nanayong tuakan kang ka, nula kita di ka maumay. Bueno, kagayam, dahil ang mga rudan di kakabuklan, dahil ito'y programa ito'y Tamalem. Malem ti Sabado. Yan. Thank you manan, kay panarabay, sa pala kumata, naliliwada kayo manan, uray, pagkanito lang. Well, kadwa karuda pumakada, iti DCTP, Radio Tiradpas, Dennis Savillonar, kanitimat DCTP, Digital TV, kan YouTube, kasama din in Facebook, John Gumintong. And of course, at imanan na pumakada pansamantalamet, to'y pagayam yung itirangatang ken kanagitilang langalang, your dear Manong June. Ala. Kaya lalo ito yung kanayon, please keep safe everyone. Ay na ito yung karkaragiti apo. Diyamat kan kwa na kadagiti blessing. And na ipapay ka na ito itinaldaw-aldaw. Kasama ito, ipanakapili ito yung mabendisyonan. Kaya panagbalin ito yung mga blessing kadagad do mga tao. Sunday bukas. Let's go to church. Well, enjoy the rest of the day. Bye-bye.